Pamiarsa, kamargiangnyané tatanan kahuripan éra baru ring Bali, ngawinang pelaku UMKM ring Bali mawali nglimbak UMKM prasida ngawedar kreasi taler inovasi mangda prasida mamargi ring tengahing pandemi COVID-19. Pelaku UMKM mimitan Kelurahan Cempaga Bangli Ketut Purnawan maosang kahanan pemasaran ring masan pandemi COVID-19 sayan nedunang kantos 100% ring bulan Mai 2020 lintang. Nanging ring bulan Juli puniki, ngawit kamargiang tatanan kahuripan éra baru, penjualan ngawit nincap. UMKM ring widang kerajinan perak minakadi bros miwah iasan ukiran puniki ngawewehin, pangargan bahan baku sayan nincap minakadi emas miwah perak, nanging nénten kasarengin antuk panincapan pangarga jual produk. Digitalisasi patut becik kawigunayang, yadiastun kantos mangkin angganipun kantun ngawigunayang sosial media gratis. Kondisi pemasaran di masa pandemi ini agak merosot sih, hampir 90 sampai 100 persenan ini. Ya, kemarin waktu bulan Mei lah terutama itu hampir 100% tuh, sangat merosot gitu. Sekarang ada sedikit-dikit, udah mulai. Udah mulai bertumbuh. Iya, udah mulai ada dikit-dikit. Berapa persen peningkatannya? Paling 10 persenan lah, 90% lah masih turun gitu dari sebelum-sebelumnya. Biasanya sih di pemasaran itu terutama ya, agak sulit memang, apalagi ya kondisi sekarang lah. Sebelum-sebelumnya juga memang agak di pemasaran lah, agak gini. Sudah sih, cuma, belum bisa maksimal kan nih. Paling ya pakai media-media yang gratis-gratisan aja dulu gitu. Belum pakai punya web, belum. Utsaha sané kawangun daweg warsa 2024 puniki madué pamikarya kantos 10 diri. Ring masan pandemi puniki, nénten samian pamikarya sané makarya. Sadurung pandemi, ipun prasida ngadol produk kantos ka Lampung, Jawa miwah Sulawesi. Ipun ngaptiang pamréntah ngicén uratian sumeken saha pandemi COVID-19 gelis matilar. Indrawan, Bali TV.